Hai, good evening, darangnan, nisenggipa sakantinan. Dakeming da·o anga article-ni gimin skiatnaka, ia haita bang·bata ma·gipa pagiparang, badigipa, abigipa, bochigipa, adagipa dakgiparang mo, gumegipa dakgiparangnaba dake mol·molaniko on·atenga. Ba skobata an·chara grammar-rangko niming practice ka·nade man·jajokona mo. Uni gimin social media-ni through an·ching iarangko skie ra·na man·a mo. Uni gimin na·song gimikkon dake mol·molaniko on·atenga. Darangan haita badibarango skichretnaba donga, na·simangba uichakeming comment-rango parakataibo, ne? Articles-ni gimin mo. Ia mijao an·ching ia the article-ni gimin an·ching skiba mo. Ia the article-ni gimin skienga, ne? Da·ode ia the article-kode ia proper ine agana an·chingde mo. Proper ine agana, ia proper noun ine agana. Ia proper noun-nade jakkalna man·ja, ne? Diba proper noun-oba ia mandeni bimingrangna jakkalna man·ja mo. Diba jeko jakkalna man·a, ukode anga see see on·angaia ba mo. Man·ja ine aganiba ja·mano man·a ingipa ong·angpilaia ne. Indiba an·chingde proper noun jeko agane bang·a uniko ma·sina gita dingtangmancha mingtaigipakode, biming mingtaigipakode proper noun ine agana, ne? Uni gimin ia proper noun ingipanade maming dakeba article on·na man·ja. Mandeni bimingrangna mo. Jeko aganode mo. Ino the Sita ine agana man·jawa mo. The Jodu ine agana man·jawa, ne? Indiba mai dakgipanade man·a? Jensalo an·ching mande skako toe agangen indakgipanade mandeni biming ong·omangba article on·na man·a, ne? Jekai ua Jethro Momin ingipade Hamilton srak srak dake git ring·na man·a ba mo. Unode, ukode, aiao, da·o ia chasongni Garo Hills-ni Hamilton-de Jethro-an ong·aigenok ine ua Jethro-ko Hamilton gita toe agangenchim ong·ode article on·na man·gen, ne? Saoba Lebison gita dake git ga·sue ring·na changode, o, amikade Lebison se, Lebison sa, Lebison sa ine dakaba mo an·chingara, uandake toe aganade man·gen. For example, hai niatbo, ne? Hai niatbo, ne? Toe aganade man·gen. Jethro Momin mo. Jethro Momin is the Hamilton Momin of Hills dake mo. Ia Jethro Mominara ia Hamilton Momin, ia Hamilton Mominde na·song an·ching gimikan ma·sia. Iade an·ching Garo Hills-o dakpile mingsinggipa git ring·gipa singer ong·a ne. Dakpile mingsing minggamgipa. Iade siaha, indiba ia Hamilton Mominni ring·a gita dake Jethro-de exact ring·na man·a ba mo, indakgipanade ia Hamilton-de mandeni bimingsachim. Mo, Hamilton-de mandeni bimingsachim, indiba ia Hamilton-ra maina, mai dakani giminsa article on·ska, iara Hamilton-kode ia Jethro Mominna toa. Ne, Jethro Mominde da·ororoni Hamilton ine mo. Dake ne, ba basakobade, saoba Lebison dake ring·na changa ong·ode mo. Jeko agane he is the Lebison Marak modern singer dake mo. Ia mandeko, ia saoba mande ong·genchim, na·a ong·naba donga mo. Unode ia Lebison ingipade singer ba mo, an·ching Lebisonni giminba ma·sia. Lebisonde indakpile ga·sue ring·na man·a, mikron kana ong·omangba. Mikron nikjamangba uandake, he is the Lebison ine agana man·a ne, Lebisonna article on·a man·a. Ude ua mandeko Lebison gita toe aganani gimin ne, indake jakkalna man·a ne. Aro indake an·ching a·songni bimingrangnaba article-rangko on·panabe ne. A·songni bimingrangnaba kattana katta, ino an·ching the, kattana katta, Resu Velpara ine agana man·jawa ne, gisik rakbo ne, indake iaba bang·a a·songrangko, bang·a songrangoniko dingtangmancha uina gita Resu Velpara ingipako mingtaiaha, indakgiparangnade article-ko jakkalja ne, gisik rakbo ne, iarangko aska on·nabe ne. Aro ia the article-kode maia comparative degree aro maidaka superlative degree dakarangna jakkala ne. Comparative degree mo, comparative degree-naba aro superlative degree-naba article-kode jakkala ne, gisik rakbo ne. Aska sepanabe da·nang mo. Aska sepanabe. Mai dakgipako comparative degree aro iko superlative degree ine agana. Positive, comparative, superlative inggipa dongaba mo. Ia degree inggipade adjective ne. An·chingara adjective-ko tosusae aganaba mo. Amakade sila. Bina batede nogipan silbatkala da·nang. Hat pilakna bateba, darangna bateba abigipan silbatsrangaia da·nang. Dake an·ching toaba mo. Kattana katta, for example, positive inggipa donga ne. Iakai positive inggipao iang ong·ode ia comparative-ode ER-ko on·dapaba mo, batkala ine mo. Younger inggipa mo. Ichi youngest inggipa mo. Diko aganode good inggipa, inide better inggipa donga mo. Ichide best inggipa donga ne. Ian dakgiparangnaba article-ko jakkalgen. Aro ian dakgipanaba ia the article-ko jakkala ne. The younger boy mo, the youngest son, he is the best student, indake dakerang mo. Jeko aganode indakgiparangnaba ia article-ko jakkala ne, aro iako jakkala pangna gisik rakbo mo. Kattana katta mo. Mary is the best student of class 10. Node, iara best ni ortode nambatsranggipa students mo. Mary is the best students of the mo, of class 10. Ia Mary-ara nambatsranggipa student ong·ana ne, maini class 10-oni. Undakgiparangnaba article-ko on·bo ne, gisik rakbo best, youngest mo. Dakgiparangna article-ko on·bo ne. Aro basakobade an·ching uncountable ine agana. Uncountable ine agangenchim an·chingde inode more ine agana mo. Jean ichira most ine agana ne, uncountable, jekon an·chingde uncountable adjective-rangnade more-ko jakkala, ER jekon on·na man·gipa, on·na man·gijagipana. Jekai beautiful, beautiful ingiparangko beautifuler, beautifulest inerang an·ching jakkalna man·jaba mo. Ba jeko aganode an·chingara positive-o beautiful inggiparangkode fuler aro iachi Beautifulest dake an·ching jakkarjabamo. Ian dakerang beautiful, beautifuler, beautifulest ine jakkarjabamo. Indakgiparangnade mai dake sana more beautiful aro iachimo. Iachi most beautiful. Giparangsamo handsome, more handsome, most handsome dakgiparangna jakkalani uni gimin most ingiparangnaba article-ko an·ching jakkalgen ne. Gisik rakbo, badiana bana jakkalna man·a, man·ja, uarangko anga skiangenga ne, ka·sin ka·sin skiangainamo, ta·rakede ong·ja ne. Aro pangnan gisik rakbo ia jensalo an·ching adjective-ba ong·bo, verb-ba ong·bo, article on·atahode noun ong·aiaha ne. Kattana katta ia DRINK, drink. Iarangde, drink giparangde verb tektek ringa ine ga·aka. Indiba iko article on·eming the drink is very hot ine agangenchim ong·ode, iara ringani ine ga·akaha ne, ringa ong·ja ne, ringani is very hot namen ding·ahare. Coca-Cola-rang jeko aganode current dongjeming, fridge-o dona man·jeming ding·aha ine chanchibo. Uko Coca-Cola ringna am·anigimin on·aha. Na·de ringna am·enga. Hanode na·ara maiko agangen? Aya. An·chingde cold drink ringe rona ine dakaba. Cold drink-kon ringe rona ina an·chingde. Uni gimin ringakon ringe rona ine saobarangde pe·setnaba donga indiba. Iade drink ingipade gisik rakbo ne. Gisik rakbo iade article on·aha aro ia subject, verb, object inggipa donga. Unode ia drink-de gisik rakbo ringani ine ga·aka ne. Ringani ine ga·aka ne. Ni inggipa mangmang on·aton noun ong·aia ne. Mai dake ni inggipa mangmangko on·ateming noun ong·a, hai an·ching gisik rate ninamo. Ia verbal noun ba English-chi gerund ine an·ching agana mo. Verbal noun gipa donga. Verb are noun, English-chide gerund gipa donga mo. Ia gerund gipa donga. Ian verbal maia noun ine agana ne. Ia gerund, English-chi gerund-kode an·chingde Garo grammar-ode verbal noun ine agana mo. Kattana katta verb-oni ong·katgipa noun ne. Jeko aganode ro·ongko bila, ia ro·ongko ingipara noun ba mo, ia ro·ongko ingipade noun tektek ne, bila ingipade verb. Pangnan gisik rakbo ne, ro·ongko bila ong·ode, ro·ongko ingipade noun, bila ingipade verb. Maina verb-de dakaba ong·ako mesokgipana mo. Miko cha·a ine agangenchimode miko ingipade noun, cha·a ingipade verb. Indiba bila ingipani palo ia niko on·ateming mo. Bilani ine seatode, ro·ongko bilani bano saa ine na·a sing·gen. Ro·ongko bila baksana niko on·atode, ro·ongko bilani bano saa inode, ro·ongko maichi bila an·chingara jompolrangchi, gaitirangchi bilaba indakgipakosa ro·ongko bilani. Jeko aganode amikako askiko ine bostuko aganjaharo. Direct indirect-ko minga. Da·o iako marker mingaba mo, ia marker-ko whiteboard-o sea ine aganode whiteboard ingipade noun, sea ingipade verb. Indiba whiteboard-o sea ingipa baksana niko on·atode seani inode ia marker-ko miksonga ne. Whiteboard-o seani bon·aha ine inode marker bon·aha ine agangija an·ching indirectly agana. Indakgipako verb-oni ong·katgipa noun ine agana ne. Ro·ongko bila, bila ingipade gisik rakbo verb-sa, uko ni on·ahode bilani ine on·atode uan noun-ko miksongaha ne. Jeko aganode jompolko gaitiko miksongaro indakgipa. Indaken ong·aia mo, jeko aganode the drink ong·oba ringani ine ga·akahara. Ringa ong·ja ne, ringani. Ian ding·srangaha, ia ringani ian ding·srangahaba ine an·chingara aganaro mo. De hai, ja·mano ka·sin ka·sin dake watataina mo. Bang·e watatoba netrang namja mo. De.